Esimene suurlugu. Kus tuli universum? Tere väike sõber! Kas sa oled valmis kuulema ühte ägedat lugu? Hinga sügavalt sisse. Nüüd välja. Valmis? Vaata enda ümber. Mida sa näed? Kui sa oled toas, siis näed mööblit. Arvutid, raamatuid, võib-olla oma pereliikmeid. Vaata aknast välja. Mida sa näed? Autosid, aeda, puid, taevast. Meie ümber on asju, mis inimesed on teinud. Riided sinu seljas. Tool, millel istud, prillid vanaema ninal. Aga meie ümber on ka palju asju, mida inimesed pole teinud, mis on siin maailmas olnud juba ammu enne seda, kui meie, inimesed, siia jõudsime. Kas sa mõtled vahel, et kust kõik need asjad siia on tulnud? Kuidas sai maailma alguse? Inimesed on neid küsimusi küsinud juba aegade algusest peale. Või õigemini sellest ajast, kui inimkond olemas on. Mis on see suur särav kera taevas, mis hommikul tuleb ja õhtul läheb? Ja mis on need väikesed säravad täpikesed öises pimedas taevas? Mida rohkem me edasi areneme, seda rohkem me end ümbritseva universumi kohta teada saame ja seda rohkem me imestama, kui suur ja imepärane see on. Kas sa tead, kui mitu asja on toas sinu ümber? Kas sa saad need kokku lugeda? Aga sinu kodus? Aga sinu linnas? Kas saaksid kokku lugeda kõik asjad, mis on maailmas? Kujutad ette, et päris alguses, enne kui meie maailm tekkis, ei olnud mitte midagi. Valitses pilkane pimedus, sest valgust ei olnud. Kui pime on sinu tuba, kui sa öösel magad? Aga kui pime on siis, kui sa poed pimedas toas teki alla ja paned silmad kinni? Kujutad ette, et maailma alguses oli nii pime, et sina pimedas toas teki all silmad kinni seisaksid just nagu keskpäevase päikese käes. Nii pime oli, et sa isegi ei suuda endale ette kujutada kui pime. Enne maailma tekkimist oli ka väga külm. Mõtle, millal on sul elu jooksul kõige külmem olnud? Ja nüüd kujuta ette, kui külm on põhjapoolusel jäämäe otsas paljalt istuda. Enne maailma algust oli nii külm, et põhjapoolusel jäämäe otsas tunduks sellega võrreldes nagu Sahara kõrbes. Nii külm oli, sest mitte mingisugust valgust ega soojust ei olnud olemas. Ja siis tekkis sinna lõpmatusse pimedusse ja külma äkki väike täpikene. Kas sa näed seda täpikest siin? Tegelikult see täpike oli veel palju väiksem. See täpike ekraanil tunduks selle päris täpikese kõrval nagu suur maja. See täpike oli nii väike, et isegi tänapäeva tehnoloogia kõige võimsama mikroskoobiga ei saaks seda täppi näha. Nii väike oli see täppike. Ja tead, mis veel? Hoolimata sellest, et see täppike oli nii imepisikene, oli see veel ka kohutavalt raske. See oli nii raske, et maailma tugevaim mees ei suudaks seda üles tõsta. Terve elevandi kari ei suudaks seda üles tõsta ja isegi maailma kõige tugevam kraana ei suudaks seda üles tõsta.
ja kas sa tead miks? Sest see imepisikene täpikene, mis tekkis, sisaldas endas kogu maailma algmaterjali. Ja see tähendab, et kõik asjad, mis maailmas olemas on, kõik see, mida me ennist ei suutnud kokkugi lugeda, oli selle imepisikese täpikese sees. Nii raske oli see täpike. Ja teadlased ütlevad selle kohta iseärane punkt või singulaarne punkt. Keegi ei tea täpselt miks või kuidas, aga ühel ajahetkel käis üks suur pauk. Ja sellest iseärasest punktikesest ilmus äkki valgus. Ja kus enne oli pimedus, sinna sai nüüd valgus ja kus enne oli külm, sinna sai soojus. Ja kus enne polnud midagi, sinna said nüüd aineosakesed. Ja see juhtus 14 miljardit aastat tagasi. Kui mitte millestki, sai kõik alguse. Kõigepealt liikusid aineosakesed üsna kaootiliselt ringi ja põrkusid oma vahel kokku ja nii edasi, kuni viimaks hakkas sinna suurde kaosesse tekkima kord. Mis see tähendab? See tähendab, et osad osakesed jäid isepäi ringi hulkuma, aga osad osakesed hakkasid ühinema. Ja umbes 5 miljardit aastat peale universumi algust hakkasid moodustuma esimesed elementid, nagu vesinik ja heelium. Osad osakesed ühinesid ja moodustasid hiigla suuri tähti, mis on nagu hiiglased meie enda pisikese päikese kõrval. Ja nagu kõik elu lõpeb kunagi, nii sai ka nende hiiglas tähtede elu otsa. Ja nad ei kadunud niisama vaikselt kustudes vaid suure pauguga, mida nimetatakse supernova plahvatuseks. Ja selle plahvatuse käigus paiskus kõik nende tähtede energia ja materjal mööda universumi laiali. Osakesed hakkasid jälle oma elu elama ja moodustasid tähed ja planeedid. Nendest osakestest on moodustatud kõik, mis universumis on, isegi meie, inimesed. Kuidas me teame, et tähed on olemas? Me näeme nende valgust, eks ole? Aga kas sa teadsid, et tähed on tegelikult nii kaugel, et selleks, et nende valgus meieni jõuaks, kulub miljoneid aastaid, kuigi valgus on väga kiire? Isegi need tähed, mis on meie endi linnude galaktikas, on hästi kaugel. Kas sa tead, kui kiire on valgus? Kujuta ette, et sa lähed oma perega ümber maailma reisile. Ja kujuta ette, et sa saad sõita autoga täpselt ekvaatori peal. Ja auto sõidab 100 km tunnis. See on päris kiire, eks? Mis sa arvad, kui kaua kulub sul aega, et maakerale üks tiir peale teha? Ekvaator on 40 075 kilomeetrit pikk. Selleks, et maakerale tiir peale teha, kulub sul 100 kilomeetrit tunnis sõites umbes 17 päeva ja 16 ööd, ilma pausideta. Ja mis sa nüüd arvad, kui kiiresti saab valgus maakerale tiiru peale teha? Valgusel kulub 1 sekund, et teha maakerale peale 7 tiiru. Kujutad sa ette, kui kiire on valgus? Ja hoolimata sellest kulub valgusel kaugetel tähtedel meieni jõudmiseks miljoneid aastaid. Kas sa nüüd saad paremini aru, kui kaugel tähed tegelikult on ja kui suur on meie universum? Kui sa vaatad öösel taevasse, siis sa näed paljusid valgustäpikesi. Ja need on tähed. Mis sa arvad, kui palju tähti on taevas? Või kui palju tähti on universumis?
tähed, mida me öösel taevas näeme, on meie endi linnude galaktika tähed. Teiste galaktikate tähti me ei näegi, aga teadlased on välja arvutanud, et kui iga täht oleks liivatera suurune, ja sa ju tead, kui pisike on liivatera, eks? Kui iga täht oleks liivatera suurune, saaksime kõik täheterad kokku pannes katta terve Prantsusmaa ja Šveitsi 200 meetri kõrguse liivakihiga. Kas sa tead, mis on 200 meetrit kõrge? Kas mõni Tallinna kirikutorn näiteks ulatab 200 meetri kõrgusele? Või näiteks Vana Toomas? Ei, Tallinna kirikute tornid on umbes 50 kuni 120 meetrit kõrged. Tallinna teletorni tipp on 314 meetrit kõrge. Aga teletorni vaateplatvorm on 170 meetri kõrgusel. Nii et kui sa kujutad nüüd ette, et terve Prantsusmaa ja Šveits oleks liivaga kaetud ja sa seisaksid keset seda liiva välja ja Tallinna teletorn on kuidagi sinna viidud ja sina oled selle vaateplatvormil, siis sa oleksid ikkagi veel 30 meetri liivakihi all, sest kui tähed oleksid liivatera suurused, siis oleks maailmas just nii palju tähti. Ja üks neist lõputust hulgast tähtedest on meie jaoks nii eriline ja oluline päike. Meie päike tekkis umbes 5 miljardit aastat tagasi. Meil on tohutult vedanud tegelikult, et meie päike ei plahvatanud, vaid selle asemel jahtus just parasjagu maha, nii et sai tekkida elu arenemiseks nii oluline täiuslik keskkond meie ümber. Meil on vedanud, et päike ei tõmmanud enda sisse neid osakesi, mis temast eraldusid. Ja nii, et neid said moodustada tema ümber tiirlevad planeedid. Mitu planeeti on meie süsteemis? Kas sa tead? 8 planeeti ja. Ja vaid üks nendest 8 planeedist on päikesest just nii parajalt kaugel, et seal sai tekkida elu. Ja see planeet on meie maa. Kui me ennist ütlesime, et meie päike on vaid üks liivaterakene miljardite liivaterakeste hulgas, siis kujutage ette, kui pisike veel on meie maa, sest meie planeet maa on umbes miljon korda väiksem kui päike. Aga päike ei tundu ju nii suur. Ja tõesti, maalt vaadatuna tundub päike üsna väike, aga seda tegelikult ainult sellepärast, et päike on meist lihtsalt nii kaugel. Kui võtaksime jälle reisi ette ja seekord siis sõidaksime 100 kilomeetrise tunni kiirusega päikese suunas, siis võtaks meil kohale jõudmine aega umbes 170 aastat. Mäletad, et maale saaksime tiiru peale teha natuke rohkem kui 2 nädalat ööd ja päevad sõites, aga päikesele jõudmiseks kuluks meil samal kiirusel aega umbes 170 aastat. Nii et päike on ikka väga kaugel meist. Kuidas tekkis planeet Maa? Algselt olid lihtsalt ringi lendlevad osakesed päikese ümber. Ja need osakesed hakkasid liituma. Ja nii tekkisid kuumad gaasimassid, millest hiljem siis tekkisid planeedid. Ja kuum otsib alati teed ülespoole ja külm langeb allapoole. Kas sa oled tähele pannud, et kui sa istud saunas leiliruumis, mida madalamal sa istud, seda jahedama on õhk sinu ümber ja mida kõrgemale sa ronid, seda kuumemaks õhk läheb? See on sellesama füüsika seaduse tõttu, et kuum õhk liigub üles ja külm õhk vajub alla. Ja nii on ka meie maaga. Gaasimassi välimine kiht hakkas siis jahtuma ja kokku tõmbuma, kuid siis sõõstis altpoolt jälle kuumem mass üles ja külmem vajus alla. Ja nii pidi siis see gaasimass uuesti lahku tõmbuma. Ja niimoodi ta käis kokku
ja lahku ja kokku ja jälle lahku. See elementide tants kestis sadu miljoneid aastaid, kuni viimaks gaasimass jahtus piisavalt ja üksteise järel, sest erinevatel ainetel on muutumiseks vaja erinevaid tingimusi, muutusid aineosakesed vedelikeks ja osad tahketeks. Osad aineosakesed ühinesid ja moodustasid nii uusi elemente ja neil kõigil on oma osa meie maa koostises. Nagu maa sees, nii ka meie ümber, võivad ained olla kolmes olekus. Tahked, vedelad või gaasilised. Ja kõik oleneb selle aine omadustest, temperatuurist, see tähendab, et kas on soe või on külm, rõhust ja nii edasi. Vesi on üks huvitav aine, mida me saame jälgida oma igapäeva elus samaaegselt kolmes erinevas olekus. Kui temperatuur on alla 0 kraadid seltsiuse, näiteks sügavkülmas või talvel õues, siis muutub vesi jääks. Ja see tähendab, et vesi on tahkes olekus. Tahkes olekus aine molekulid paiknevad korrapäraselt üksteise lähedal paigal. Neil on oma süsteem või muster, mida nad jälgivad ja kuidas nad ennast paigutavad. Tahked keha on harilikes tingimustes väga raske kokku suruda või venitada ja sellisel kehal on oma kindel kuju ja suurus, mida ei saa niisama lihtsalt muuta. Tahkes kehas saavad molekulid ainult võnkuda, aga nad ei saa vabalt ringi liikuda. Kui temperatuur tõuseb üle 0 kraadid seltsiuse, siis sulab jäära ja sellest saab vesi. See tähendab, et vesi koosneb ka samadest osakestest ehk molekulidest kui jää, aga kui temperatuur tõuseb üle 0 kraadi, siis need molekulide vahelised ühendused muutuvad nõrgemaks ja molekulid paiknevad küll üksteise lähedal, aga nende vahelised tõmbejõud ei ole nii suured, et vedelikud saaksid oma kuju säilitada nagu tahked ained. Vedelikud saavad seega liikuda paremale ja vasemale ja alla. Nad võtavad selle anuma kuju, kus nad parasjagu sees on. Ja kui vedelik oma anumast välja pääseb, siis ei kuku mitte lihtsalt maha ja ei säilita oma kuju, nagu tahkeainega juhtuks, vaid see voolab laiali ja kõiksugustesse pragudesse ja lohkudesse. Eika sellepärast, et vedeliku molekulide vahelised sidemed on nõrgemad kui tahkelainel. Sellepärast saame me vedeliku sisse käepista. Vedelik liigub lihtsalt natuke kõrvale ja teeb meie käele ruumi. Aga tahkeaine nagu näiteks kivi sisse me kätt panna ei saa. Selle molekulid on kindlalt oma kohtadel paigal. Kui me paneme vee potti ja tulele ja vee temperatuur tõuseb üle 100 kraadi, siis me ütleme, et vesi keeb. Kui vesi läheb keema, siis ta hakkab aurustuma. See tähendab, vesi läheb vedelast olekust üle gaasilisse olekusse. Vesi koosneb ikka samadest molekulidest, aga nende vahelised ühendused muutuvad veelgi vabamateks ja molekulid saavad liikuda siis üles, alla, vasemale, paremale, igale poole. Ja gaasides on molekulide kaugused suured ja molekulid liiguvad vabalt ringi ja taaliselt täidavad kogu neile antud ruumi. See oli siis näide veega. Ja tegelikult see kehtib samamoodi ka teistpidi, et kui vesi on gaasilises olekus ja temperatuur langeb, siis vesi muutub vedelaks. Ta võtab gaasilisest olekust vedela oleku. Niimoodi näiteks juhtub, kui aur langeb akna klaasi peale ja õues on külm, siis kui aur puutub klaasi,
siis ta muutub uuesti veepiiskadeks. Ja kui vesi näiteks viia talvele õue või panna külmkappi, siis ta muutub vedelast ainest tahkeks ehk jääks. Kui siis meie maa jahtus ja gaasilistest osakestest said üksteise järel vedelad ja tahked olekud, siis raskemad osakesed vajusid alla ja neist moodustus tahke maa tuum. Ja tuuma ümber voolevad kergemad osakesed ja seda nimetatakse vahevööks. Ja selle moodustab kuum vedelas olekus kivimimass ehk magma. Sellist raskuse põhjal ainete jaotumist nimetatakse tiheduseks. Kui me näiteks valame kokku vee, siirupi ja õli, siis siirup vajub kõige põhja, sest see on neist kolmest ainest kõige tihedam. Vesi jääb keskele ja õli jääb vee peale, sest vesi on omakorda tihedam kui õli ja õli on neist kõigest kolmest kõige kergem. Niimoodi moodustusid ka erinevad kihid meie maakera sees. Maa kuuma vedelat vahevöö kihti hoiab omakorda koos tahke jahtunud maakoore kiht, mis on siis kõige pealmine kiht. Ja see on põhimõtteliselt nagu piimakile. Kui ajame piima pliidil kuumaks ja siis lülitame pliidi välja, hakkab piima kõige pealmisem kiht jahedama ümber oleva õhutemperatuuri tõttu jahtuma ja niimoodi moodustubki jahtunud peamisest piimakihist kile, mis katab kuuma piima, mis omakorda on vedelasolekus. Nagu me rääkisime, siis magma on väga kuum. Te kujutate ette, et on tegelikult kivimid, mis on niivõrd kuuma temperatuuri käes, et kivimid on ära sulanud. Ja mis me ütlesime, et siis juhtub, kui midagi on kuum, siis see tahab üles ehk välja poole liikuda. Ja kuigi jahtunud maakoor püüab kõigest väest seda vedelat kivimi massi endas hoida, siis vahel see ikkagi purskab läbi maakoore kõige õhemate kohtade välja. Ja need maakoore kõige õhemad kohad on vulkaanid. Tänapäevalgi on maailmas veel olemas neid vulkaane. Aga kui maa oli veel väga noor, oli siin väga kuum ja siin oli väga palju vulkaane, mis purskasid magmat ja ajasid tuhka ja tahma välja. Sellest tahmast ja tuhast tekkisid maa ümber tumedad pilved, mis lõpuks blokeerisid ära päikese valguse, nii et päike ei pääsenud enam hästi maad soojendama. Kuumad kosmosesse purskuvad gaasid olid endaga kaasa alla toonud kosmilist jääd, mis kuuma maapinnaga kokku põrkudes otse kohe gaasiks muutusid ja taas jälle ülesse sööstsid. Kuid nad jäid tahma pilvedesse kinni ja sadasid siis uuesti jahtudes vihmana alla. Aga maale jõudes aurustus see vihmavesi jälle, aga mõne aja pärast sadas jälle jahtudes tagasi maa peale. Ja nii hakkas maa vaikselt tasapisi jahtuma. Maa nägi siis välja nagu üks vana kuivanud kartul või õun, selline kortsuline ja mügarlik. Ja selle kartuli mügarlikest vagudest said meie mäestikud. Ja kui maa oli viimaks piisavalt jahtunud, nii et vihmavesi enam maad puudutades automaatselt ei aurustunud, said maa kortsukestest jõed ja madalamatest kohtadest said järved ja mered ja ookeanid. Ja vesi jäigi maa peale. Pilved, mis olid
maad päikese eest varjanud, kadusid tasapisi ja päike paistis jälle. Nüüd juba siis jahtunud maale ja meie maa oli viimaks valmis, et siin võiks saada alguse elu.